Con ellos. Así, no es muy fácil tener una amiga así de allá, como que no sé, es difícil decirlo. No es muy fácil de relacionarse con ellas. Pisa na ponta con joelho todo esticadinho. Trocó. Sustenta, sustenta, sustenta. Plie estica. Cara, esticadinho. Subi, esticado. Eloísa es buena, una chica tranqui, me gusta su forma de ser, es muy buena, a mí así. Rosas aquí con el profe. Nos hicimos amiga en danza, Rosas. Porque como nos comenzamos a pelear, Eloísa nos contaba lo que los brasileños hablaban. Y como Rosas, nosotros entendemos más o menos el portugués, ella venía y nos hablaba y solo entendíamos. ¿Tengo un problema en la pierna? Yo gosto de Argentina porque es un time bom, así, un time que joga bien direitinho, así, pero yo también gosto do Messi. No sé, porque él es un buen jugador. ¿Dónde tú vas, Pedro? Da tia Viviane pra brincar, vamos brincar de alguma coisa que dê pra se distrair. Tipo, pega-pega, esconde-esconde. Um monte de brincadeira que tem. Nós moramos em Bernardo de Goji. Moro aqui, mas ao mesmo tempo eu também moro em Dionísio Cerqueira. Porque eu ajudo a minha família, ou seja, que é o meu irmão, a minha mãe e o meu sobrinho. Então a gente convive todo dia porque existe uma necessidade de estarmos sempre juntos. A família tem que estar junta. E, digamos, eu moro lá e moro aqui ao mesmo tempo. Nós brasileiros temos uns hábitos, uns costumes e os argentinos são bem diferentes. No início foi muito difícil para mim conviver com isso, mas quando existe o interesse em aprender, em conviver, a gente sempre concilia as duas coisas. Graças a Deus, né?
Luísa é uma menina bem diferente, assim, porque tem toda a história dela de morar num bairro mais carente, assim, não menosprezando, mas sim comparando com as outras. Como eu falei, essa garra, ela tem que vir mais longe, passa por mais dificuldades do que própria Johanna e a Ixa, mas ela passando por essas dificuldades, eu acho que isso que mostra esse interesse, essa garra dela, porque para passar por tudo isso e estar aqui ainda, claro, nem houve a história da bolsa que ela ganhou, mas mesmo assim ela continua persistente. Do convite, eu conheço eles, mas fiquei assim, meio surpresa, né? Eu disse, nossa, já, então o balé está proporcionando a integração entre eles, né? E eu pensei que elas não iriam se comunicar pelo fato do português com o espanhol, mas se deram super bem, estou de acordo. Sim. Eu acho que ele está desconfiado pela questão de atravessar fronteiras e conhecer outros povos. Que a gente está mais acostumado brasileiro, né? E a gente não sabe bem certinho o costume dos argentinos. Então ele está meio desconfiado. Então não é que eu... Eu quero conhecer os pais das meninas para saber onde é que você vai e tal. Se a mãe vai poder ir junto também. Ah, mas não precisa se preocupar. Eles se dão bem, a gente conhece a família. Família boa pessoa, ela sempre falou bem deles, não tem pra que tanta insegurança. Ela vai estar em boas mãos? Pode contar alguma coisa? Né? Você gostaria, né? Quer ir? Quero. Bom conhecer bem, né? Outros lugares, outras famílias. Está integrado. Meu é Rosalino. Como? Rosalino. E é do teu pai? É Juan. Juan teu. Ele é meu pai, é o meu nome. O nome dele. Juan, ¿cómo es su apellido? ¿Mi apellido? ¿De cuando a gente crece? No, su apellido. Sí. Ah, sí. Cuando crecí, yo quiero ser profesora de ballet. ¿Y você? ¿Vamos a jugar una carrera? Vamos. Vamos, ya. Chachi, ¿quieres cortar? ¿Qué falta? Coca, ¿ya se llevó? ¿Esto tiro? No, déjala ahí por si las dudas. ¿Por qué?
Aí, Chachi! Toma. Chachi? A ver, permiso. Chachi, pasa esto para allá. Yo quiero cortar. Pero vos cortas muy lento, mujer. Es que me gusta. Ay, Luisa, Luisa quiere agua. Agua, vos querés agua. Ahí la vos querés agua. ¿Esa también hay que cortar? Está terminando el agua. No quiero mandarte. Bueno, pero esa época éramos ambos hambrientos. ¿Cómo es? Cualquier cosa vos tenés que pedir, no tenés que estar. Oye, me hiciste una pregunta. Ah, a mí si te la pregunta, yo estaba en el auto. Vos un bien. Ya se va a De nada. Te veo bien. Ya va. Queda rojísimo. Imagínate los pedazos de ella que ya corta. ¿Cómo se llama? ¿Juan? Se llama Juan. Quiero ver. Estaba rica la cena. Sí, estaba riquísima. Yo me llené. Yo también. Luisa, vamos que se está en la pata. Ay, ¿vos no vas a ficar en la pijamada? Qué lástima. Yo quería que vos quedes. Yo también. Chao. Otro día será. Chao. Nos vemos dos. Sí, chao. Chao. Es que ella es divertida. Aunque es un poco silenciosa. Pero es divertida. Pero es silenciosa. Pero es divertida. Y bueno, y cuando estábamos, cuando estaban la casa de Chechu y Johanna. Que es un fantasma. Sí, le trataban como fantasma a la pobre. Eu acho que sempre assim existiu um pouco de rivalidade entre argentinos e brasileiros, não só no futebol, né? Tudo assim. Então aqui na dança também existe um pouco de rivalidade, que às vezes se desentende, né, entre elas, mas através da dança nós tentamos integrá-las, não tratamos diferentes brasileiras de argentinas. Pero por ahí sí, si dejaba de maquillarse, se pegaba mucho mejor. No, parece esos, viste, esos vampiros. Así que... ¡Ah! ¿Qué no tema de conversación? ¿Qué tiene? ¡Sí! ¡Ah! ¡Sí! Pues no lo sabe, medio. E elas nem são fofoqueiras, né? Não falam mal de ninguém. E também, já que elas estão no papo de Halloween, não devem nem se maquiar, né? Porque senão vão confundir com uma abóbora de Halloween. Para Halloween. Não precisa se maquiar nem colocar alguma roupa, né? Pode ir com essa roupa mesmo. Assusta o dono das caras até em casa. A Ninha também é bem dedicada, um pouco rebelde, assim, mas ela...
É uma rebeldia assim que ela expressa através da dança, assim. Ela tem os conflitos com brasileiros, assim, com argentinas, mas ela não é assim. A rebeldia dela não é assim que ela vá brigar com as alunas. Ela expressa através da dança essa rebeldia. Es que las brasileras juegan re bien porque ellas tienen un físico para jugar y aparte van a la sequies, ¿no? Sequi. A la sequi, que es escuelita para el fútbol. Para... Si aprendemos bien, pero ay, ¿de dónde es eso? Si aprendemos bien, se puede hacer la revancha. ¿Cómo juega? Pero ellos son muy malos porque ¿qué les cuesta? Una horita. Bueno, ni una hora. Ah, un ratito, ¿vale? Es que nosotros tardamos un poquito en aprender. Hola. Hola, Isana. Hola. ¿Vos a qué sentás? ¿Dónde estuviste hoy, Johanna? No sé bien. En la escuela. Ah, claro. A la mañana y a la tarde. A la mañana tú también. Y a la tarde. ¿Vos a jugar fútbol? Sí, yo de vez en cuando. ¿Sabes? ¿Sabes? Porque mi amiga era a Isa, quiere aprender a jugar, mas meus amigos no quieren enseñarme. ¿Você puede enseñarme a jugar futebol? Hacer una coreografía de danza. ¿Quién es Eloisa? Es una chica que va a danzar con nosotros, una chica. ¿Es del Brasil o de acá en Argentina? Brasil. ¿A dónde van a practicar la coreografía? En la casa de Johanna. Entonces mejor si la busca la mamá, ¿o no? Sí. Dijimos que un territorio es una porción de tierra que tiene límites. ¿Pero qué son los límites? Ahí en el libro dice, los límites son líneas imaginarias que separan a un país de otro. Muy bien, líneas imaginarias que separan un país de otro. Si abrimos nuestras cortinas, a ver, ¿qué tenemos del otro lado de la calle? ¿Qué pasa si yo subo ese cerrito que tenemos ahí? Me paso a Brasil. Entonces, esa pequeña vereda que se hizo en Brasil y en Argentina se denomina límite. Este límite, ¿a ustedes les parece que cuando llegaron a poblar Irigoyen dijeron, hasta acá llega Argentina? No, este límite hubo un mutuo acuerdo. Por eso... este límite no es natural, sino que es líneas imaginarias que nos separan de otro país. Muy bien. Se denomina frontera seca. ¿Y no es necesario que vayamos hasta la aduana para pasar al otro lado? No. ¿Por qué? Porque podemos pasar caminando. Boa tarde. Onde que mora o seu Rosalino? Aqui do lado? Obrigado. Encontramos eu. Uhum. Bem sim. Isso aqui, como vamos subir lá? Encontramos aqui, será? Onde é que mora? Acho que é ali. Vamos entrar por aqui. Para aqui, oi. Oi! Tudo bem? Tá
estava esperando. Jogar futebol com a Ixa. Ali perto, ali no campinho, ali perto, aqui pertinho. Do time argentino. Gosto da Ixa porque ela é bonitinha. Vamos me caçar. Para cá. Estou aqui esperando a Ixa, mas eu não sei o que que deu, ela não tá vindo. Porque são 6h41 e ela não veio. Nem sei o que eu vou fazer agora com essa menina atrasada. Nunca ensayamos juntas, fue la primera vez que ensayamos todas juntas con Luisa, que nos juntamos con ellas. Todavía no sé. Deportista. Me encanta el deporte, siempre me gusta. ¿Vos, eh? ¿Qué vos sé qué hacer? Cuando yo crecer. Ajá. ¿Qué vos sé qué hacer? Cuando yo crecer, quiero ser... da Johanna. Agora vamos ir daquela vamos pra essa. Tá.
feito na casa de ter um coração. Um, dois, três, já!